Dobra. Ja bym tutaj zastosował klasykę gatunku. Tylko nie mam linijki. Nie mam dzisiaj trunków. Nie, za nisko! No Oj i bardzo kurde. dobrze. Ja muszę linijkę sobie wziąć, albo... Dla mnie Albo- bomba. o, A tym- ja tym- ostatnio tym z całą będę. linijką grałem i mi zabroni ją, bo mieliśmy, wiesz, my graliśmy na 2 kamerki i on widział, co Aha, ja aha, robię. aha. Ty na serio? Ty serio linijkę wyciągasz? Mm. A, i w trybie zawodowca, czekajcie, pokażemy widzom, co tu jest. No podstawowe bronie, w sumie takie bardzo podstawowe. Więc myślę, że najlepszą opcją będzie właśnie taka klasyka gatunku. To już zrobił klasyka Umfalu. O, matko i O, jak to dobrze, że z Mikołajem to jeszcze nie ma tak ciężko, wiecie. Mater Dio. Co? To będzie fajny odcinek, czuję to. Bo mi się to tapło tak za letko. Moi drodzy, Ja musicie to- dać łapkę w górę, kurde, bo nie wierzę Ja w to to. chciałem przytrzymać, mi się... Ja mam klawiaturę zepsutą, ja potrzebuję Ty to masz takie coś na W. dużo łapek w górę na nową klawiaturę. Moi drodzy, pamiętajcie, łapka w górę i się od razu streamer i youtuber lepiej czuje. No dokładnie. O, Ażek zleciał. Nowy tryb O wylew. nie! Moi drodzy, Masakra. Panie, co się To dzieje? nie jest, I to nie jest tryb zawodowiec wcale. To jest tryb... Co ty tam wrzucisz? A ja się założę, że nie wrzucisz. A! O nie. Hopy, jak, Kurczę. jak dłoń w rękawiczkę. Pierwsze dobre zagranie tutaj. Co tu jest? Gdzie tu jest? Ech. No to Rubas. O, widzę, no tak. Mało finezyjnie. Mało finezyjnie, to zobacz sobie. Matko. Co to się robi dzisiaj? Co Nie, to ja po się prostu dzieje? W tych Warsach to jest mistrzostwo, nie? Paci zrobia. Uzika? O nie, patrz jak mi pierę. A, Remember me. jak w GTA. Brakuje mi polskich dźwięków. CJ? Czy ktoś wie, może w komentarzach mi napiszą widzowie, czy da się tu z polskie dźwięki stare takie. A gadali po polsku, pamiętasz w tych starych Wormsach, nie? Super było. No. Czekajcie. I mówili tak, o nie! Ciul... Oje! Po tobie, to jest 100% po tobie. A ciebie też hajcnie. To coś tam mi dupka podpaliło. Hopy, to będzie minus 2. Ło, 209. Przegryw. Z mojej strony Przegryw to jest. przegryw. Ej. Kurczę, ja pamiętam jak grałem Oj, kiedyś w karlik. Warsy na przerwie długiej w szkole. Robiliśmy zapisy, graliśmy o 50 groszy. O, yo, na dupce zjechałeś i wszystko okej. Czekaj. O 50 groszy, moi drodzy, hazard się szerzył. Kurde, kto wygra, nie? Turniej był Wormsów. Jak ktoś wygrał 2 złote, to sobie szedł potem po drożdżówę. A teraz to nie ma drożdżówy. No, jestem ciekaw, co zrobisz. Kurde. No, tak. Ach, se. trafił. Ale Już mój, myślałem, że mój sobie też w stópki dostał. strzelisz, wiesz? Ej. No to come on. To Uuu. teraz ja. To jest snajper, przyczajony. Hehehe. O, to, this is good. Uwaga. O, ja, das stimmt. Co to? Aha, te moje. Aleś wymyślił. Ja to muszę zatytułować jakoś mecz upośledzonych dżentelmenów. Ja myślę, że stream charytatywny musimy dla nas zrobić następny. Patera. Liga upośledzonych dżentelmenów. Ja. Mistrzostwo. Ja cię spolą. Ty chłopie, widzę, że masz rozrzut. No. Łosprysk. 11. Nie, ja w to nie wierzę. co tu Bardzo się dzieje. dużo, bardzo dużo. U ciebie dużo. widzowie już są ich pierę. Powiedz Pierej, ci. tak. Można napisać na czacie Pieremie. I na YouTubie, i na Hitboxie można napisać. Pieremie. O, co ty, widzę, rozsiewasz wodę, Gangreny. gangrenę. Dobra, tu wystarczy taka klasyka troszkę. Co ty?
Co ty mnie sam chcesz? O! Eee, Starczy? No tak średnio bym powiedział. Nie, no co się stało? Ej, on był dobry. A wykonanie jak zwykle. Panie. Skrzynka spadła. Czuję, że tutaj zrobimy to raczej klasycznie. Klasyka gatunku kinematografii. Dokładnie, filmów niemieckich dla dorosłych. Czyli Bang Ja. Bang. Jeszcze Große mina! Blondinen. Die große Brüste Blondine, Teil 5. Bum! Ło, No to ja mam Aleś- 4, ty masz 4. ale zrobił lej. No bo to jest ruba schopy, jak łożdzistą się. Dobra. My Ruby z mamy, a to Wormsów. jest grubas? Nie, to jest ten z główką dużą. On jest dużo głowy. Aciu. No dobra. Może się uda. A, bo on ma łeba takiego spuchniętego. No. Uwaga. O, gdzie teraz Jedziemy. prawa fizyki. Zobaczymy, co Dawid miał z fizyki. No, O! Chyba 2. dwójka. Samemu sobie... Powiem ci, żeby swojego... Genialne! Ło! Genialne, genialne. Powiem wam, że prawa fizyki są najlepsze w tej grze. Co ja bym mógł tu zrobić? Powiem ci, że ta gra wcale by nie była taka fajna bez faili, nie? Jak tutaj się tak failuje, to jest zabawa. No, co tu się dzieje, no? Opie, kupa śmiechu ci powiem, To weź. jest takie tłumaczenie swojej bezradności, nie? No. No, co ty mi tu robisz? Nie! Oje. Mistrzostwo po prostu. Średnio, średnio. Ja mam tylko 3. Raz, 2, 3. Czyli ja tego u góry teraz będę miał. No to dobra, to ja muszę tak klasycznie troszkę. O kurde. Jak normalnie ten we filmie Mission Impossible. Mission Impossible. Impossible. Make up your mind. Quickly. Co ty byś chciał? Chcesz mi spuścić generalnie na go... Oje. Oje. No toś Dawid spuścił. Nie! A tam aż ten... Opiek, flakon aż O no. śleciał. Po Ło. moim, po Jeszcze, moim. i... To Kojfnie? ja muszę, kurde, a ja mam jeszcze jednego u góry. Za mało mu zabrało. I'm on it. No to teraz Mikołaj, dawaj ruch. Powiem ci, jest jedna rzecz, jedna broń, która jest w stanie 2 naraz zabić. Ale może nie z tej pozycji, co jesteś. Ty mnie tu Dawid nie czaruj. No ja, jest taka. I zdecydowanie to nie jest ten granat. Ale granat też spoko. No tak średnio. No, powiem ci, nawet nie dygło nic, nie? Nie... Nic nie To był- zabrało, że... No nic, to był granat kopie Jeee. impotent, nie? Nie dygło. Dobra, ja się zajmę na spokojnie. Yes. Zajmę na spokojnie. Co ty mi mojego Riza biednego? Pa jakie on ma fify pod oczami. On dostał już takie wciry. Problemem jedynym problemem jest to, czy... Zit. Tyknie? Ale że zitnął za drugim razem. Chyba zabije. Jest, ale się I bałem, ciebie ja też. tylko- A, nie, 2B. Ja chciałem właśnie podejść bliżej, żeby nie było tak łatwo, ale okej. Moi drodzy, jest 3 na 2. Dawam Super okejkie. No, co Niklaus? Co tam zrobisz? Ty tak bardzo klasyką lubisz, ty jesteś taki klasyczny. Klasyczny. Klasyczny Zagrajcie. Mikołaj. Jak to mogło? Jak to jest możliwe? Akurat to jest u ciebie bardzo możliwe, To jest bo od razu wiedziałem, niemożebne. że ty klasyką swojego gatunku zagrasz. Żeby to nie zadziałało. Czyli klasyka wylewu. Ech. No, ty dzisiaj nie lepiej. Uważaj, bo se zrobisz ała. Uwaga. Linijka. Żeby nie w swojego. Nie.
do dziury, kocie bury! Ach, A, kurde, przeżył, Nie ma. przeżył. Przeżył. Została Scarlet, została, tutaj skrzyneczka, no i teraz co robisz, kurczę? Klasyka ponownie? One more time, klasycznie? Spróbujemy. To jest tak, muszę tak. Linijeczka? Tak, będzie- Powiedz, czy jest nie. linijeczka. Od palca mierza. No, Powinno być. Ło! ładnie. To ci się udało. Oh dear. Gist. Teraz ja jestem daleko. Jak to zrobić? Gist. A nie, tutaj ten. A. Tu. Tyru, tyru. O, no nie popisał się, ci powiem. No, powiem ci, się popisałem. Według mnie to się ja popisałem bardzo dobrze, się Ja popisałem. nie Się wiem, popisałem. żebyś jeszcze nie płakał. Byś ty nie płakał. Żebyś jeszcze nie śliptał. Ja cię w ogóle, kolego. Ja muszę zrobić pewną rzecz. Ja to mogę zrobić. Nie do... A? Aha, nie kupię tego. I coś ty to Fucking zrobił. shit. To jest miotacz. Dobra. To jest jedyna szansa, stary, nie? Zaszczelić Jak to szympansa. się nie uda... Za słabe Dawid ciśnienie. sika! Za słabe ciśnienie, Niklaus, to było. No, Kurde, bo ja wyraźnie. myślałem, że to wyżej dojdzie. Man jak stary hop, nie? no. Niklaus, trochę do przodu, bo walniesz się w noga. Wszyscy wiedzą, że robaki nie mają nóg. Ło! Ale żeś wykręcił intka. No ładnie, oby na Księżej Górze w basenie. Dobra, to teraz musimy coś pomyśleć. Jak cię tam Bo ja w sumie bym był... Kurde, jak to będzie... Ja czuję, że to będzie strzał MLG. Wiesz? MLG. Naprawdę, to będzie MLG strzał. Jesteś gotów? No tak. Patrz to. No. Pacza. Co? Gdzie to poleciało? Coś ty to zrobił? Czemu to poleciało w tą stronę? Wiatr może zawie. No nie, no bez przesady, ej. Niklaus, Hopie, co się dzieje? hopie. Co ty teraz będziesz działał? Nie wiem. Coś tam powiedział. Kurde, stąd nie wyleza. No to ciul, no to co? To kopiemy. Come on then. Ida. No, to jest akurat dobry ruch. O, hopie, tyś jest taki... Fajny, hopie. Fachman. Kurde. Leo Fachman. No to spoko. Co to robi? No to pozytywnie. Telekineza. To robi coś złego, wiesz? Telekinuje znaczy się. O. Przepalacz. Muszę iść przepalaczem. O, jak my się spotkamy zaraz na zakręcie. Co z Wiesz, co nami z nami będzie? No, dawaj. Gaz i odcięcie. No. I'm on it. I'm on it. I no teraz tak. Czekam na twój ruch. Co tak co bym mógł sam zrobić? Czekam na twój ruch. To jest taktyczne teraz zagranie, wiesz? Mhm. Move it. O! O! Ja chyba zrobiłem O. hopie falę tsunami. No ja właśnie nie wiem, co to się stało. O. No dobra. Tak? No szczelej, Myślałem, szczelej. Czekaj, bo myślałem, że przyszł hopy listonosz. A co, może jakoś dostaniesz? Zaś ogioszynki od widzów pewnie. No to jest za słaby. Aleś to wymyślał. Aleś to Dawid wymyślał. Oh, come on. No nie kulaj się do tej wody!
Klaus. Ja już pierę chyba. Jak? To przecież tam było równo. O, Nie! jak ty żyjesz? LOL? Ty stąd wyjdziesz, Mikołaj. Jak ty stąd wyjdziesz, to ty jesteś miszczunio. Pokaż, co zrobisz. Ja No, nie no. wiem. No ruchy, ruchaj. Chłopie. Wait. No ruszaj się. Nie Klaus. Nie wiem, nie, co ja mam zrobić tutaj, no? No telekinezuj do mnie. No, co ja tu mogę stelekinezować, opie? Jeszcze to Poszedł. Okręt flagowy Niklaus. Nie mogę. A, oba! Oba! Remis. No dobra, uznajemy Draw. remis. No, dobra, moi drodzy, ja kończę odcinek. Dziękuję wam bardzo Ja gorąco. My z Mikołajem się żegnamy machając. Pa, pa, pa. A, pa. I cóż, zapraszamy oczywiście do lajkowania i macie filmik, macie link do filmiku na pewno Mikołaja w opisie A czy u mnie do do kanału. Dawida. Także pa, pa.